Leddyn, golff-droed, footgolf, ond be'n union yw e? Wel, mae golff-droed yr un fath o golff. Mae jyst yn ni'n cicio bêl yn lle hitio fo. Dyn ni'n chwarae ar y cwrsys yr un fath o golff. Mae gennym ni par 3s, par 4s yr un fath, ie. Oce, ni'n mynd i chwarae. Cyn i ni fynd ati i chwarae, dwi'n berson eitha cystadleuol. Os unrhyw tips gyda ti fi o gwbl? Na, go for it, dwi eisiau neud llefyd. Ie, oh, neith. Come on. Da iawn. Ie, ddim yn bad. Go on. Bach yn galed. Bach yn galed. Go on. Go on. Oh, Da iawn. Da ni'n gwneud y gêm yn edrych bach mwy anodd y mae o, dyna. Fi angen canolbwyntio yna gyd, reit, come on. Ond mwyn am ewn. Oh, yes! O'r diwedd.